Kabar ini, kabar terkabar. Nah, kami hari ini ya luar biasa. Setelah kami mencabut nomor 13, angka keberuntungan Partai Bulan Bintang. Yang selama ini Bapak Presiden, kami selalu 3 periode ini gagal langsung tembus untuk ikut pemilu. Selalu gugat. Ya karena ketua umumnya hebat, lolos terus ya. Bahwa PBB ini sekarang kalau di survei nasional, itu orang selalu bilang PBB ini 0,0. Tapi kita punya survei sendiri ya. Saat sekarang ini kita sudah 1,7% ya. Memang masih kurang 4% ya. Masih kurang 2,3. Tapi insya Allah 2,3 2024 karena kita didukung oleh Presiden kita akan lolos. Ya. Bapak Presiden ini punya kekuatan. Tetapi kita juga menyadari bahwa Bapak Presiden ini bukanlah pemimpin partai politik. Tetapi beliau bisa menyatukan semua partai politik. Ini luar biasa. Ya. Nah, saya berharap Partai Bulan Bintang ini yang sekarang masih memberikan dukungan kepada Bapak Presiden. Ya, insya Allah kita doakan beliau sehat. Ya. Di antara semua calon-calon itu Bapak Presiden, ini saya sudah ngomong sama PBB seluruh Indonesia. Bukan PBB dunia nih Bapak Presiden ya. Yang paling cocok memimpin kita ini saat ini hanya Bapak Joko Widodo. Ya. Selebihnya belum ada. Karena kami belum putuskan siapa. Tapi kalau bisa, kalau undang-undang ini bisa secara konstitusi, pasti PBB akan memilih kembali Bapak Joko Widodo. Ya. Kenapa? Ya itu tadi. Semua calon yang disebut-sebutkan ini, aduh, omdo. Betul itu. Saya juga bisik-bisik. Prof. Yusril ini pernah jadi calon presiden tahun 99. Sekarang 2024, hampir 23 tahun kita menunggu. Dan insya Allah, kalau memang Allah berkenan, ya 2024 ini minimal ketua umum kita menjadi wakil presiden Republik Indonesia. Ya kita nggak usah ngambil presiden lah, wakil aja cukup. Ya, asal direstui oleh Bapak Jokowi. Ya. Karena penting, karena kingmaker saat ini Presiden Jokowi. Beliau tidak menentukan kemana-mana karena beliau juga meyakini bahwa beliau bukan pemimpin partai politik. Ya, jalan-jalan ke Pantai Losari, menanti fajar di pagi hari. Selamat datang Bapak Jokowi, bersama PBB, mari kita membangun negeri. Lalu ada lagi wacana sekarang ini. Wacana apakah pemilu dengan sistem terbuka atau pemilu dengan sistem tertutup. PBB sebenarnya menghendaki pemilu dengan sistem tertutup. Barangkali cuma tinggal PDIP dan PBB yang menghendaki sistem seperti itu. Mengapa? Mengapa kita berpikir seperti itu? Oleh karena ya, demokrasi kita telah mengalami satu pergeseran yang luar biasa dari kekuatan rakyat, ya, dari kekuatan rakyat jadi kekuatan uang, ya, kekuatan modal, ya. Orang tidak perlu dikader di partai, tidak perlu dididik di partai, tidak perlu harus berjenjang dari bawah dalam kepengurusan partai, ya, tiba-tiba. Ya, karena punya uang, ya, karena populer, direkrut jadi caleg, terpilih. Dan akhirnya jadilah DPR yang jauh daripada apa yang menjadi harapan kita bersama. Bagaimana nasib PBB? Ya. Ini yang menjadi bahan perhatian dan renungan kita bersama. Kemarin Pak Presiden tanya pada saya, PBB itu yang Islam yang bagaimana?
Ya, mungkin kalau ini acara PKB barangkali ada Caimin, mungkin yang nari itu nggak nari orang Dayak kayak tadi itu. Mungkin narinya ya nari hadrah begitu, pakai rebana begitu ya. Tapi kok PBB kok narinya kok nari Dayak, nari macam-macam kayak begitu. Sebenarnya PBB itu partai Islam dan sekaligus partai kebangsaan. Itu yang telah kita tegaskan sejak awal. Nah, jadi zaman dulu tuh begitu, pemimpin itu nggak usah suruh mikirin cari duit, pemimpin tuh nggak usah mikirin masak semua. Nah beda zaman sekarang. Kalau zaman dulu pemimpin itu kurus kering badannya, ya kan? Kecapean kerja terus, ya, nggak sempat mikir apa-apa. Kalau pidato di podium batuk-batuk, lap, saking kecapean dan kurusnya. Nah, itu pemimpin zaman dulu. Makin keras batuknya pidato itu, makin berwibawa dia di mata para pengikut-pengikut. Ya. Kalau zaman sekarang pemimpinnya gitu, Pak, sudahlah Pak, Bapak istirahat dulu. Ya, pemimpin itu yang gemuk-gemuk, yang banyak duitnya, yang bisa traktir orang makan di hotel, bisa segala macam. Zaman sudah jauh berubah, ya. Ideologi politik pun kadang-kadang sudah jauh berganti dengan pragmatisme. Dan karena itu saya sependapat, saya menjimak pidato Ibu Megawati kemarin, rekamannya, sampai selesai saya dengarkan. Partai memang harus membentuk kader-kadernya. Dari seluruh tanah air, para alim ulama, Bapak Ibu sekalian, hadirin dan undangan yang berbahagia. Saya batuk tadi ingat sambutannya Prof. Yusril. Saya kan juga kurus. Terima kasih, keislaman dan keindonesiaan telah menjadi nafas PBB dalam berpartai. Tapi kalau menyimak apa yang disampaikan oleh Prof. Yusril tadi, dengan pengalaman yang begitu sangat panjang, saya mendukung loh. Kalau Prof. Yusril di 2024 nanti dicalonkan jadi presiden atau wakil presiden. Ini serius, serius. Tugasnya PBB mencarikan kendaraan supaya sampai 20%. Iya dong. Ya tugasnya di situ. Begitu dapat kendaraan, saya dukung. Serius. Karena saya saat wali kota, salah satu partai yang mendukung saya saat itu adalah PBB. Saat presiden juga PBB. Jadi kalau saya dukung gantian nggak ada salahnya.